Kardom kadokave aphanta. Pini abang ke birta keme BJP aphan vote joklo itum. Election aphrang abang chechak kopima isi pen isi sop papleng lapji manifesto ateng pen pupo di. A manifesto pen badet ako akeme itum aphan nangkematha thu pen nangkerap thu do-olang mati. Ek number abang ke petrol, diesel, cylinder ador bat-etlo ke di. Me-o chorolo lake itum kiri akam lo. Botai ko-an jangthu ador pabat non ako batlang pusi pu lake nangpo bat non. Pen ke cycle chenam rong pu mati bang hala Modi puta itum neli ke chenampo. Non ako itum aphan birta keme, methupik ho labang ke. Lason tho birta me bang ne mo longthu thedet na pu bang si phere thulo. Hala chak tangdetlo tema jo, mane ke non chakdet pen un-edetlo Assam hala assembly budget session ahut la-an atangka ave pu ma la Ingti tangho sini hala dali pine ke pipilo puta ningje thubinlo, ningje bin amat or Assam utpatlo mati ho. Anke halatum among ta doso jolo amek jangthe no jangthe amano pajuke pu kalilo cherap chiri nang ho la BJP aphan vote nangkejok atum pen kejokje atum pen thurpak nangcherap nang itum ri nang pusi hala nang APDCL he la adon tin merihing le itum vek un krai le ajo me chethor hedi laso abang si ador pabat thurong pu ta non ke. Non la July chiklo bota hini batpo. Anke August pen September, October, November, mo neng March chiklo an la continue lake bat ron po ta ho. Athe hala avedetlo ti, Assam sorkar ta bang ta siksak o mati, kechak kechak binlo tema jo. Lasi non abang ke lahai hui pipe te henodak po utpatpo. Lasi non lahai hui kepiji aphan itum la merihing pen le hirin chirung krai nang ta ho lasi itum pidun longpo la chihong non adon tin hala mama hem alongsi motor pen lang apangsip ma nangtum hala non abang ke kai ko-an ma ke-en lapen ap bisi pakar non. Vo hi lapu ta lang apipe pen le ap mon. Chainong ahi lapen hala sander nani sakpi oi, sakpi bok pa lahai pen ta la pipe pen le mane mis hala motor abang off ri na. Lapen hala AC kedo atum ke lake ene ta on ver nangpo, ingsam ong on ong ongpo, lapen fan lapen jo pangtham ha light abang ke la voroi arlo ta pu sari kuna tame al bulb lapu thorkrai ta choklo non itum abang ke. Mane itum BJP atum ke bang pachobai be ti ho, kerapji ason an kerapji pu aja. Lasi itum bang nangrapji apot itum ta pabat nang, itum pidun hurhur nang, pidun longpo. Labang lo, ilitum kechihok nai ke. Itum abirta keme nai ke lalo. Pen baki dolang hala non mastor atum school hem along chainong pangreng nai pusi pu. Idon, ihum hum a school hem along chainong ijon jon pangreng nangpo. Osomar atum aphan lo thandet te la mastor ni atum bang la arong arong chainong an rodam nai la ta arnisi along lin phlikep ra throk do nai. Me-o ti ho lahai hedi. Lapen non akaprek kaprek, pina pina dik chethan thu na. Lahai birta me chethan nang pulo, chethan longlo, ning ta arongpiklo, klem pian nang, itum ining kehang akam lo.